Kintumia te kilomita 51 kutoka Narok mpaka enewueji. Na ore oltung'ani duo oloito Nairobi, anaata eshomo Nairobi nejing enteke nebaya Middle East, kigira aponu enkop naji Sakutik, naa ninye etii embungei, naa ninye etii orgavanai. Lomaasai kejing ina? Atejo kejing? Ore amu kayiolo ajo mitabaya Sangida ena kuna ripooti, Sangida ore amu adol oshi taata ajo ira olole Ntutu, amu ore ele gavanai lenaare e Narok naa kiba ninye lapa tung'anak ootegelutua. Naa ore amu eitu apa igelu iyie naa ina oshi taata pee kinyor ole Ntutu, shomo tiaki etejo ole Sadira. Ore lapa tinkai onapa lorin ninyang'unye 1.6 billion netejo apa Narok North eyieu nitobir kwanza tiaki king'asiate duo pee kiponu enkop naji Sakutiek. Ekiyieu nitobiri irbaribarani amu ore nena ropiyiani naa ne public. Ore nena ropiyiani naa ne raia. Naa ekiyieu neasakini iyiook esiai. Amu ore entoki naji imongo eishoo olorora lenkutuk nemedung tikae. Ore mongo nemekure eidimayu tena rishata. Enyeito ng'ole Gen Z nejoki president ekiyieu ena wena wena. Ashu ejokini president ore orgavanai mejokini? Ata tenejo oltung'ani kara president le county. Taa dii president le county niasaki iyiook esiai. Etudumunye apa maama nelo aibung'are ele gavanai eji peesakini esiai. Kake amaa naa meshomo aibung'are, kainyoo pee mikiimu nkoitoi sidain? Kainyoo pee mikiimu orbaribara likiindim aitumia irkuti daikani pee kibau aponu aanya ntaleng'o? Neeku kayieu najoki taata intae, enyoita matejo ekiyieu neasakini iyiook esiai te Narok County amu eitorrok irbaribarani naa torrok kulie ake baa kumok. Natiaka ele tung'ani oji Sangida, ore amu iyie eton aa iyie ening Ole Ntutu, amu iyie apa leitu isho kura, naa ore ele tung'ani oji Ole Ntutu kenyor kulo tung'anak apa leitu isho kura. Ore dii iyiook ilapa muj oishoo kura, meeta obo ong'amaki esimu, nemeeta obo ong'amaa, nemeeta obo oirorie, nemeeta obo oning. Shomo ntabai ilo rorei naa shomo ntabai milo ake adung'oo. Nilo sinye ajoki maama ore amu etejo apa kaloito endaalo natii sirkali pee easakini iyiook esiai, eotu naa entaasaki iltung'anak esiai amu ina siai kiiyieu. Naa ina siai ejito kulo maasai. Enaa ijitoto dii aa? Ekiyieu esiai enaa mikiiyieu? Ekiyieu neasakini iyiook enaa mikiiyieu? Emboita duo sintae toonkaik orgavanai ajo ekiyieu neasakini iyiook esiai. Ekiyieu neasakini iyiook esiai. Meekure kiyieu iropiyiani naisompae aanya pesho. Najo ashe oleng Arakamuaro kitii tenebo, ore tenelotu erishata lelo le Rotiken naa ekining'uno oshi ole Rotiken nikining'uno oyie naa karrish ajo ekiponu aatoni enkop nikiponu ayiolou ajo kaa kias. Ama namna gani? Amu tenaa kulo orpuya ooku kura nenaata eeta enetii ole Rotiken nenaata eeta enetii ole Sadira. Naa tenaa kole Sadira naata eeta enetii sininche kuldo kulikae. Kake amaa teneeku meeta oltung'ani oota? Naa kaji ikununo? Kitii tenebo naa ekiponu sii ninye airo kulie ake baa te ai olong amu kitejo naaduo ntaleng'o kake lasima pee igusae nkuti baa. Najo ashe oleng loomaasai nintoki adamu iyiook te ai olong amu ijo dii intorokita onkoshuak enapa olong kata 202 2022 ena kiti kutoto natii orpuya netii Mantaile ijo dii kulo tung'anak linyi ake ing'ura naa ore taadii sinye ena eabori naa keyieu ning'oring'oro ama namna gani? Najo ashe oleng.